Felly, cwbl o gwestiynau fan hyn i chi feddwl am cyn ni ddechrau, a gobeithio erbyn diwedd o'r ran cyntaf gallwn ni ateb y cwestiynau sydd ar y sgrin nawr, sef pam ydych chi'n credu ein bod ni'n defnyddio mwy o ddŵr nawr nag erioed? Pa fath o wledydd sy'n defnyddio cyfanswm lleiaf o ddŵr a pham? Pa fath o wledydd sydd yn defnyddio cyfanswm mwyaf o ddŵr a pham? A beth yw mae'r dyfodol yn edrych fel o ran sicrwydd dŵr, water security? Pam? Okay, so dyma'r cwestiwn y byddwn ni'n ystyried heddiw. Felly, sut a pham mae'r galw am ddŵr yn newid? Wel, tueddiadau byd-eang mewn defnydd dŵr, mae defnydd dŵr byd-eang wedi bod yn cynyddu. Mae dau prif reswm am hyn, sef y cynnydd mewn poblogaeth, oherwydd bod y maint o bobl sydd ar y byd wedi cynyddu, mae pobl angen dŵr ar gyfer yfed, hylendid, coginio, glanhau ac yn y blaen, a mae angen dŵr ar gyfer y cynhyrchu bwyd hefyd yn y sector amaethyddiaeth. So popeth ni'n bwyta, mwy na thebyg o dŵr angen mwyn tyfu llysiau ffrwythau ac yn y blaen, i gynhyrchu nwyddau rydym ni'n defnyddio pob dydd. So cynnydd mewn poblogaeth wedi cael effaith ar faint o ddŵr rydym yn defnyddio. Yn ail wedyn, datblygiad economaidd. Mae ôl-troed, so carbon footprint, wel, yn fan hyn, just footprint, gwledydd incwm uchel, llawer uwch na gwledydd incwm isel. So pobl sydd yn fwy falle breintiedig yn defnyddio mwy. So mae footprint nhw, ôl-troed nhw yn fwy. Wrth i fwy o wledydd datblygu, mae'r galw byd-eang am ddŵr yn cynyddu a mi fydd yn parhau i gynyddu. So o fewn y datblygiad economaidd, o fewn gwledydd gwahanol yn y byd, i barhau, i wella, mae'n golygu bydd yna mwy o bwysau ar ddŵr. Felly, termau holl bwysig i ni gofio yn yr uned hon, a gall cybac gofyn i chi cwestiwn, diffiniwch ystyr a roi'r gair. Nawr, dyma rai o'r termau pwysig ni angen cymryd o'r uned yma, sef defnydd dŵr, faint o ddŵr sy'n cael ei defnyddio, incwm gwladol crynswth. So mae hwn yn golygu incwm cyfartalog y wlad. Term arall sy'n cael ei defnyddio yw cynnyrch gwladol crynswth y pen. I-G-C uchel yw gwlad incwm uchel, a I-G-C isel yw gwlad incwm isel. Dŵr cynwysiedig, cyfanswm o ddŵr sy'n cael ei defnyddio i dyfu ein bwyd a chreu ein dillad. So mae hwnna'n term pwysig iawn gallwn ni gofio fyna, dŵr cynwysiedig. So dŵr ni'n defnyddio ar gyfer tyfu a creu. Ôl-troed dŵr, water footprint, ein defnydd dŵr personol, litr y dydd, mae hwnna'n cael ei mesur. Gorech dynnu a gordynnu, pan gaeth dŵr ei dynnu ar gyfradd gyflymach na'n cael ei ail-lenwi o fewn y daear, gan arwain at leihau mewn maint ystorfa dŵr. So, adolygu fan hyn, ran 1.3 dalgylch afon, a ni'n gwybod bod dŵr, pan mae'n cael ei amdreiddio, yn cael ei storio dan ddaear. Llif dŵr daear, ond mae'n cael ei gor-echdynnu yn fwy gyflym na sy'n cael ei ail-lenwi nôl yn y storfa dŵr. A wedyn dyfrhau, irrigate, yw system o gael dŵr i ardal ar gyfer amaethyddiaeth. So, rhoi dŵr ar gyfer amaethyddiaeth, irrigation byddwn ni'n gweud yn Saesneg. Mwy o dermau fan hyn, cronfeydd dŵr, reservoir, storfeydd mawr o dŵr ar wyneb y ddaear fel arfer mewn ffurf ar gaeau, dams. Sicrwydd dŵr, water security, sicrhau bod digon o cyflenwadau dŵr ar gael ar bob amser. Sori, chi'n methu gweld hwnna. Gwarged dŵr, digonedd o ddŵr mewn ardal, prinder dŵr, dim digon o ddŵr, glaw tirwedd, ni'n cofio hwn o thema 5, glaw sy'n cael ei ffurfio oherwydd tir uchel mynyddoedd, cynaladwy, sustainable, datblygiad sy'n cwrdd â gofynion y presennol, heb amharu allu'r cenhedlau'r dyfodol. Dyfrheinau, aquifers yn Saesneg, creigiau yn y ddaear sy'n cael ei gallu dal symud mawr o ddŵr, a wedyn amaethyddiaeth yw term arall am thermio. Ok te, so ni wedi sôn amdano defnydd dŵr, a dyma graff sydd ar ddangos defnydd dŵr o 1900 i 2025. Felly, ni'n gallu gweld y cyfandiroedd gwahanol, mae'n dangos y byd, Ewrop, Gogledd America, De America, Africa, Asia, a ynysoedd y De ac Awstralia fan hyn. Nawr te,
Meddyliwch am gwestiwn posibl ydw, a fan hyn yw'r un sef, disgrifiwch tueddiadau yn y graff. Nawr, ni wedi bod yn ymarfer hwn yn y sesiwn diwethaf, os oeddech chi yn gwylio y sesiwn ar dinasoedd global, sef patrwm yn y graff mae hwnna'n golygu. So mae tuedd fan hyn, trend yw yn Saesneg, ddim yn golygu tuedd o ran bias fel yn hanes, mae'n golygu trend. Felly, beth gallwn ni sôn amdano os byddwn ni'n cael graff fel hyn a cwestiwn fel hyn? Wel, byddwn ni'n gallu sôn am y patrwm cyffredin neu patrwm cyffredinol byddwn ni'n gweld yn y graff. Wel, yn gyffredinol, o ran y byd, ni'n gallu gweld bod yna cynnydd neu twf wedi digwydd o fan faint o ddŵr sy'n cael ei defnyddio. Byddwn ni'n gallu sôn amdano uchafbwynt. Wel, beth yw uchafbwynt un falle cyfandir? Beth yw isafbwynt un cyfandir? Pa gyfandir sy'n defnyddio'r mwyaf o ddŵr a lleiaf o ddŵr? A ymryd mae hwnna hefyd. Data, bod ni'n cefnogi hwn gyda data wedyn. Wel, bod chi'n dweud falle mwyaf ydy, bod chi'n gweud fan hyn gyda'r byd, sori, nes yn y gwyneb fi fan hyn, yn y byd yn gyfan gwbl, sydd gyda'r uchafbwynt o, beth yw hwnna, just dros 5. So 5.2 biliwn metr ciwb y flwyddyn. So mae hwnna'n chi'n defnyddio data i fi wedyn. A wedyn, yn olaf, os yna unrhyw falle eithriad, wel, ni'n gweld falle bod gostyngiad wedi bod yn y cyfandir yma yn ystod y cyfnod yma o bosib, ond ar y cyfan ni gyd yn gweld bod yr cynnydd am ddefnydd dŵr. Cwestiwn i chi ystyried fan hyn, pan bod teulu cyffredin America yn defnyddio 1,300 litr o ddŵr, lle mae teulu cyffredin Affrica yn defnyddio cynlleiad ar 22 litr o ddŵr y dydd. Felly rhywbeth i chi ystyried yn faint o defnydd dŵr rydym ni'n cael hefyd ar effaith ar yr amgylchedd. Nawr te, graff gwahanol trwy hyn, graff gwasgariad, gyda'r dots bach fan hyn yn arddangos ar y ddoi echelin. I ddangos y perthynas, so eto relationship y perthynas yn golygu trwy hyn, rhwng yr i-GC, nawr, ni wedi sôn drwy'n hwn, so incwm, gwladol, crwnswth, y pen, a defnydd dŵr blynyddol y pen. So, ni'n gweld yr incwm fan hyn ar gyfartalog o bobl, be maen nhw'n ennill y flwyddyn, a wedyn ar diwedd fan hyn, defnydd dŵr blynyddol, faint o ddŵr maen nhw'n defnyddio. Nawr, y cwestiwn fi wedi holi fan hyn, a falle gewch y cwestiwn tebyg, yw disgrifiwch y perthynas rhwng yr i-GC, y pen, a defnydd dŵr y pen. Wel, be yw'r patrwm ni'n gallu gweld? Os na'r patrwm fi'n gweld yn personol, mae yna cyd-berthynas. So, gallech chi ddefnyddio'r termau fel hyn. Mae hwn falle mwy at lefel safon uwch, ond mae'n dda i chi i gydnabod y termau yma yn eich arholiad. Nawr, gyda hyn, byddwn ni mwy na thebyg yn dweud bod ni'n gweld cyd-berthynas positif. Iawn? So hynny yw, gyda'r incwm yn cynyddu, mae defnydd dŵr yn cynyddu. A bydd hwnna'n sgorio 1 pwynt. Wedyn, byddwn ni'n disgwyl gweld rhyw enghraifft, bod chi'n nodi falle Uned Daleithiau America fel enghraifft, a wedyn nodi wedyn, wel, mae incwm nhw bron 50,000 incwm gwladol crwnswth y pen, mewn doleri fi'n credu bod hwnna, y US, a bod defnydd dŵr nhw yn 1,580 metr ciwb y flwyddyn. Ond falle gallech chi sôn am rhyw eithriad o bosib, falle sydd ddim yn cydymffurfio gyda'r patrwm, achos y patrwm ni eisiau gweld yw, mae'n mynd i symud fel na os mae'n positif, os mae'n negyddol, mae'n mynd i symud fel na. Mae'n mynd i symud fel hyn. Ond falle rhyw wlad sydd falle ddim yn cydymffurfio, wel, mae'n defnydd dŵr Indian hynod o uchel, ond nid yw incwm y pen yn uchel iawn o gwbl, mae'n eitha isel. So, y cwestiwn arall chi ystyried, os chi moyn mynd amdani a ceisiwch rhoi cais ar rateb yma, cewch amdani os chi'n gwasgu saib fan hyn, a i edrych ar y meini prawf a bethau gallech chi cynnwys. Oce.
Symud pen fi fan hyn. So mae defnydd dŵr yn amrywio o fewn ac rhwng gwledydd. Yn Affrica is-Sahara, mae bobl sy'n byw mewn ardaloedd trefol yn fwy tebygol o gael cyflenwad dŵr diogel i yfed i gymharu gyda phobl yn byw mewn ardaloedd gwledig. Nawr, ni wedi edrych, os chi wedi gweld fideo diwethaf fi ar Dinasoedd Global, ni'n edrych fyna ar un ddinas yn benodol sydd yn Ethiopia, Addis Ababa. Nawr, ni'n gweld hwn yn digwydd mewn lot o ardaloedd trefol, bod pobl yn symud mas o'r ardaloedd gwledig i ardaloedd trefol yn bennaf oherwydd, wel, ar gyfer swyddi a cyflog da a chyfleoedd gwell o ran addysg falle, o ran mynediad at iechyd, ond hefyd dŵr, mae mwy o ffynonellau dŵr ar gael, a bod pobl yn gallu cael dŵr, cyflenwad dŵr diogel o fewn ardaloedd trefol, bod ddim rhaid iddyn nhw cerdded cymaint, a mae hwn yn cael ei gweld yn bennaf yn Affrica is-Sahara, a ni'n gweld hwn o amgylch ardal falle Sahel sy'n hynod o boeth. A dyma ble ni'n gweld y difeithdir yma. Nawr, os chi wedi gweld fideos blwyddyn diwetha, ni wedi rhoi lan, fyddwch chi yn gweld sesiwn olaf fi'n credu ar y sialansau amgylcheddol, os mae ysgol chi'n wneud thema 8, a mae hwnna'n sôn mwy o fanylder am beth sydd yn digwydd yn y Sahel mwyn helpu tyfu pethau yno. Felly, fi wedi nodi am beth yw ôl-droed. Nawr, ni wastad yn gweld y gair yma, ôl-droed, footprint, gyda carbon. Ond, yn yr achlysur yma, ni'n gweld ôl-droed dŵr. So, yr un peth mae'n rili'n golygu, sef ôl-droed ni, so beth ni'n defnyddio mewn litrau yn yr achlysur yma, o ddŵr. Nawr te, so mae'r map yma yn arddangos, a efallai rai ohonych chi wedi sylwi ta map. Pa fap yw hyn? Os chi'n mwyn gwasgu saib a meddwl amdano pa fap sy'n cael ei arddangos fan hyn. Wel, os byddwch chi wedi meddwl map corpeth, chi'n iawn. Nawr, eto, fi'n mynd ar tangent bach fan hyn nawr, ond y map corpeth sydd fan hyn, eto, gallwch chi cael ar hyd y ddau bapur, cwestiwn ar map corpeth, falle hyd yn oed yn gofyn chi, rhywbeth sydd ddim yn ymwneud gyda'r map, ond falle rhywbeth sydd falle yn bod gyda'r map corpeth, neu sut mae map corpeth falle yn dda i arddangos y math yma o data. Wel, mae'n gallu arddangos data yn rwydd ar map trwy ddefnydd o liwiau. Mae gradd y liwio yn cael ei defnyddio. Os mae gradd liwio ddim yn cael ei defnyddio, efallai mae hwnna'n rhywbeth chi'n gallu sôn amdan. Ond mae wedi cael ei defnyddio yn eitha effeithiol fan hyn o'r falle'r melyn i'r falle yr coch yma. A'n gall gweld am beth gwyrdd hefyd. Reit te, mae'r map uchod yn dangos ôl-droed dŵr gwahanol wledydd. Disgrifiwch y patrwm sydd i'w weld ar y map yn gallu bod rhyw dau farc. Okay? A bod chi wedyn sôn ôl-droed dŵr, ble mae'r ôl-droed dŵr mwyaf ni'n gallu gweld wel, yn y wledydd sydd falle yn Affrica is-Sahara fan hyn, ambell i wlad yn fan hyn yn Daearyddiaeth. So, beth byddwn ni'n neud yw sôn amdano cyfandiroedd, iawn, achos fel fi ddim yn gwybod mhob un wlad yn y byd ble maen nhw. Efallai bydden nhw'n neis a dweud ambell i wlad i chi, ond gallwch chi wir meddwl amdano cyfandiroedd yn fan hyn. Nawr, fi'n gweld patrwm eitha amlwg fan hyn o ôl-droed dŵr mwyaf, a beth wy'n gweld yw dyma'r ôl-droed dŵr falle mwyaf yn gwledydd tir gaeedig, landlocked, be wy'n gweld fan hyn. Iawn te, wi hefyd yn gweld yn fan hyn yn Gogledd America. Okay? So unrhyw beth gyda'r coch. Iawn te, resymau dros hwn. So, fi wedi rhoi cwestiwn arall. Awgrymwch resymau dros y patrwm yma. Pam byddwch chi'n debygol o weld y patrwm ôl-droed ôl-droed dŵr yn y wledydd yma? Wel, fi wedi rhoi cwbl o rai o bapur arholiad. Cwestiwn arholiad dath lan gan rhyw papur arall, ond resymau tuag at fe. So, fi wedi rhoi nodi yn Saesneg. So, y lleoliad y gwledydd, fel nes i ddweud, os maen nhw'n tir gaeedig, falle ni ydyn nhw yn agos, nid ydyn nhw agos i ffynonellau dŵr.
Yr hinsawdd o gwledydd, falle bod nhw yn dioddau o y sychder, fi'n gallu meddwl, wel, y sahel, maen nhw'n mynd i dioddau y sychder, a bod nhw ddim yn cael digon o ddŵr, a felly ddim yn cael digon o ôl troed. Yr cyfoeth y wlad, os mae hi'n gwlad incwm uchel neu incwm isel, mae hwnna'n mynd i cael effaith a falle faint o ddŵr. Chi'n mwy debygol o weld, wel, gwlad incwm uchel yn mynd i cael mwy o ddefnydd o ddŵr, gwlad incwm isel yn mynd i cael llai o ddefnydd o ddŵr. Diwydiant, pa swyddi sydd ar gael yn y wlad yma, falle bydden nhw'n defnyddio lot o ddŵr ar gyfer diwydiant, a os yna unrhyw eithriadau i weld ar y map, ydych chi'n gallu ceisio rhoi resymau dros yr eithriadau. So, rai pethau i chi ystyried fan hyn. Os chi moyn cael cais arni ar 2 gwestiwn fel hyn, byddwch chi'n cael cwestiwn fel awgrymwch resymau dros, a dydy e ddim yn rhywbeth chi'n gallu wir yn y bod yn adolygu eto sgiliau daearyddol. Chi'n defnyddio'r ffynhonnell a chi'n cynnig syniadau. Felly, rhan nesaf, ôl troi dŵr. So mae'n defnydd dŵr personol, litr y dydd, yn mesur faint o ddŵr rydym yn defnyddio ar gyfer yfed, coginio, golchi, a faint sydd ar gyfer cynhyrchu bwyd rydym yn bwyta ac i gynhyrchu nwyddau rydym yn ei defnyddio. Mae'r ôl troi dŵr yn dweud i ni faint o ddŵr sy'n cael ei defnyddio gan berson yn unigol, mewn gwlad neu'n fyd-eang. Mae 70% o dŵr rydym yn defnyddio ar gyfer cynhyrchu bwyd, 20% yn cael ei defnyddio mewn diwydiant a 10% yn cael ei defnyddio mewn tai. Mewn amaethyddiaeth, mae rhan fwyaf o ddŵr yn cael ei defnyddio ar gyfer dyfyrhau. Ni wedi sôn am gair dyfyrhau, irrigation, mae hwn yn golygu defnyddio dŵr ar gyfer ffermio. Mae diwydiant yn defnyddio niferoedd mawr mewn gweithgynhyrchu a phrosesau oeri. Yn y cartref, mae dŵr yn cael ei defnyddio mewn toiledau, peiriannau golchi, cywodydd, os chi'n cael bath, caiff cyfaint mawr o ddŵr ei golli trwy anweddiadau a gollyngiadau mewn argaeau, so dams fyna. Sicrwydd dŵr, ten arall pwysig. Wel, sicrwydd dŵr yn golygu sicrhau bod digon o gyflenwadau ar gael pob amser. A fel nes i dweud, beth mae hwnna'n actually wir yn golygu i ni? Wel, bod digon o ddŵr diogel ar gael sy'n fforddiadwy i gadw pobl yn iach, digon o ddŵr ar gael ar gyfer amaethyddiaeth, diwydiant ac egni, bod ecosystemau yn cyflenwi ein dŵr ni, yr enghraifft, falle gwlipdiroedd, meddwl amdano gwlipdiroedd sydd yng Nghasnewydd ble wy'n gweithio, os na digon o ddŵr na i roi nôl at yr ecosystem. A wedyn olaf wedyn, bod pobl yn cael ei diogelu rhag peryglon sy'n gysylltiedig â dŵr megis sychder. So meddwl am yr ardal Sahel, oherwydd prinder dŵr fyna, wel, os na sicrwydd dŵr fyna, nac oes, oherwydd mae yna peryglon o ran hinsawdd. Mae sicrhau cyflenwadau digonol o ddŵr croew, fresh water, yn holl bwysig i ddarparu dŵr yfed, dŵr i dyfu cnydau a dŵr i gyflenwi diwydiant. Gall brinder dŵr golygu bod iechyd a'r economi yn dioddau, felly mae sicrwydd dŵr yn bwysig i bob gwlad. Mae gan rai gwledydd gwarged dŵr sy'n golygu bod cyflenwad dŵr yn fwy na'r galw amdano. Mae gan rai prinder dŵr sy'n golygu bod y cyflenwad yn llai na'r galw. So mae'n gwledydd megis Ethiopia, fel wedi sôn, gyda prinder dŵr, achos mae yna sychder i'w weld yna. Ond mae rai gwledydd gyda gwarged dŵr, ble mae lot o ddŵr i'w weld, falle mae'n hinsawdd megis Brazil o bosib, maen nhw'n derbyn lot o ddŵr. Pa effaith mae hyn i gyd i'w cael a sut mae yna llai o sicrwydd dŵr neu galw am ddŵr? Wel, pa effaith mae cynnydd mewn poblogaeth yn cael ei sicrwydd dŵr a galw am ddŵr? Pa effaith mae newid yn amaethyddiaeth, agriculture, yn cael ar sicrwydd dŵr, a pa effaith mae cynnydd mewn prenoriaeth, consumerism, pethau ni'n prynu a defnyddio, yn cael ar sicrwydd dŵr? Wel, ar gyfer poblogaeth, ni'n gwybod mae poblogaeth ni yn tyfu, mae'n y twf poblogaeth yn digwydd. Os mae yna mwy o bobl, fi wedi sgwennu fan hyn, mwy o ddŵr angen ar gyfer yfed, bwyd, prenoriaeth, diwydiant ac yn y blaen. Oherwydd bod yna cynnydd mewn maint o bobl. O ran prenoriaeth, consumerism, a pobl yn prynu pethau ac yn y blaen, wel, fi rhoi un enghraifft fan hyn, o dillad, o'n i'n meddwl,
yw fashion a fashion cyflym. Okay? So, un enghraifft yw par o jeans. Enghraifft, fi'n gwybod bod 7,600 o litrau o ddŵr croew, fresh water, ei angen ar gyfer creu un par o jeans. So mae hwnna'n un ffaith diddorol gallech chi gobeithio defnyddio yn yr arholiad os deith y lan, neu chi jyst cofio pan chi'n mynd i'r siop neu mynd ar-lein i brynu mwy o jeans, rhywbeth i chi i gadw mewn cof. O ran amaethyddiaeth un enghraifft fi'n mynd i roi fan hyn yw, wel, yr sicrwydd dŵr a galw am ddŵr, wel, o ran bwyd, a fi wedi rhoi un, sef yr avocado. Avocado yn hynod o boblogaidd mewn o gwledydd mwy datblygiedig a rai sydd gyda uchel. A mae un avocado angen 272 litr mwyn tyfu, dim ond un avocado. So, falle chi ystyried yn meddwl o ran barn chi, pa un o'r ffactorau uchod ni'n gweld fan hyn caeth yr effaith mwyaf ar sicrwydd dŵr, water security, a'r galw am ddŵr. So, i chi feddwl, wrth ystyried yr holl ffeithiau wi wedi nodi, pa un ydych chi'n creu sydd yn falle sefyll mas ar gweld yr effaith mwyaf? Wel, dath y cwestiwn ma lan yn y papur 2023, ond gall dod lan eto, falle yn llai, ond wedi rhoi'r enghraifft yma o'r techneg a hefyd steil o ateb. So, dyma gwestiwn arholiad i chi yma. Mae'r 3 ffactor sy'n cael ei restru isod i gyd wedi cyfrannu at y cynnydd yn y galw am ddŵr, the need for water. Twf poblogaeth, twf prin o'r iaith, a newid amaethyddol. Dewiswch y ffactor sydd, yn eich barn chi, wedi cael yr effaith fwyaf. Cyfiawnhewch eich dewis. Mae 3 marc hefyd fan hyn ar gyfer cywirdeb iaith. Hynny yw bod y cystrawen yn gywir, yr iaith yn gywir, a'r treiglo ac yn y blaen. Ok, dyma'r ateb fi'n mynd i darllen mas a rhoi cwpl o sylwadau fi wedi nodi wedyn. Yn fy marn ni, credaf fod twf poblogaeth wedi cael effaith mwyaf ar gynnydd galw dŵr, oherwydd wrth i'r twf cynyddu, galw am fwy ac amaethyddiaeth yn cynyddu. Yn ogystal â'r galw am ddillad a nwyddau hefyd yn cynyddu, felly mae'n cael effaith ar bob agwedd bywyd. Wrth i'r galw am fwyd cynyddu, mae'r dŵr sydd ei angen i ddefnyddio i'w tyfu hefyd yn cynyddu gan fod angen fwy o gnydau. Bydd hefyd mae llawer iawn o ddŵr yn cael ei ddefnyddio wrth gynhyrchu dillad yn enwedig par o jeans. Heb os nac oni bai, wrth i'r twf poblogaeth cynyddu, mae'n nifer o gawodydd, tai bach, a ddim yn gwybod beth mae hwnna'n dweud, yn cynyddu, sydd hefyd yn effeithio ar ddefnydd dŵr. Hyn, mae newid yn amaethyddiaeth fel mas cynhyrchu a thyfu cnwd yn cael effaith dinistriol ar yr amgylchedd, gan fod gwrteithiau fertilisers yn gallu cael i'r cyflenwad dŵr a'i contaminaeddio. Hefyd mae'r cynnydd mewn prinwriaeth yn cael effaith syfrdanol gan fod nifer o beiriannau yn defnyddio dŵr fel ffordd o oeri wrth gynhyrchu. Felly, be wi'n meddwl o'r ateb yma? Fel, fi wedi rhoi ambell sylwad fan hyn. Wel, mae'n dadansoddiad reit dda fan hyn o'r 3 ffactor. Ddim wedi sôn amdano un ffactor, yn benodol wedi nodi pob un ffactor a wedi ymelaethu syniadau. Fi'n gweld cysylltiadau yn aml yn cael ei defnyddio yma. Os chi'n cael cwestiwn 8 marc, mae angen i chi ddefnyddio. Felly, oherwydd, heb os nac oni bai, bod hwnna yn iaith mynegi barn, ond mae hwnna'n cyd-fynd gyda cysylltiadau ac ymelaethu ar y pwyntiau, a wy'n hoffi hwnna. Ar y cyfan, oedd cywirdeb ieithyddol, oedd ambell darlun ddim yn deall, o heb atal nodi fan hyn, ddim yn deall beth yw'r gair yma, ond ar y cyfan, eitha da. Reit, targedau ar gyfer y cwestiwn yma, oedd e ddim yn berffaith, byddwn ni yn dweud enghreifftiau, ond ni'n hoffi'r un am y par o jeans fan hyn, ond efallai byddwch chi'n gallu rhoi rhyw fath o tystiolaeth i fi. Wel, faint o ddŵr sy'n cael ei cynhyrchu oedd falle defnyddio un par o jeans, wel ni'n gwybod hyn y barod. Sôn amdano falle amaethyddiaeth a galw am fwyd. Gallwch chi wedi sôn amdano falle'r avocado a faint o ddŵr sydd angen ar gyfer un avocado o bosib.
Pa wledydd yw rein yn benodol? Ydy rein yn gwledydd incwm uchel, isel, a sut mae hwnna'n mynd i newid o bosib yn y blynyddoedd i ddod? A beth yw goblygiadau gwlad sydd yn datblygu? Os da, falle llai, neu maen nhw'n gweld falle bod mwy o ffynonellau dŵr, a mae'r ffactorau yma yn newid y galw. Prenwriaeth, o'n i'n meddwl falle y ran ar prenwriaeth yn da fan hyn, ond falle wedi gallu ymelaethu mwy falle ar y dillad cyflym ar y fast fashion, os hoffech chi. Eta'r cyfnodiroedd maen nhw sut maen nhw yn ymrywio. So, byddwn ni falle'n rhoi rhyw, falle 5 mas o 8 fan hyn, a falle 2 neu 3 mas o 3 ar gyfer y iaith. So, ateb reit dda. OK, ni'n edrych ar ran 2 nawr, a ni'n edrych ar, yn lle ni'n edrych am yr sicrwydd dŵr a y galw am ddŵr, ni'n nawr yn edrych ar adnoddau dŵr a sut mae'n cael ei reoli mewn ffordd gynaladwy. Wel, mae'n bwysig i ni ystyried beth yw'r term cynaladwy sut ni'n symud ymlaen, a mae'n term chi angen gofio ar gyfer ar arholiad, sef ydyn ni'n gallu parhau ar gyfer cenedlaethau nesaf. Mae'r map uchod yn dangos faint o ddŵr sydd dŵr bydd ar gael i bob person erbyn 2070, mae rai rannau o'r byd mewn mwy o berygl o brinder dŵr nag eraill. Wrth boblogaeth y byd cynyddu, bydd mwy o bwysau am ddŵr. A ni'n gallu gweld llwyth gyda extreme stress fel mae'n nodi fan hyn. So, bod yna y prinder eithafol yn mynd i bod mewn gwledydd diddorol iawn sydd ar yr arfordir fan hyn yn Affrica i Sahara. Rai yn yr Aifft falle fan hyn, a dwyrain canol, rai yn Gogledd America, yn Uned America, a rai falle gorllewin o De America. So, os gewch chi falle cwestiwn yn disgrifio dosbarthiad rhain, dyna sut byddwch chi falle yn gallu rhoi enghreifftiau defnyddio data yn ogystal wedyn. OK, so strategaethau i reoli cyflenwadau dŵr. Sut gallwn ni actually reoli a edrych ar ôl y faint o ddŵr sydd gyda ni? Wel, rhif 1, gallwn ni adeiladu cronfeydd dŵr. Darparu cyflenwad mawr o ddŵr trwy gydol o flwyddyn ar gyfer defnydd yn y cartref ac amaethyddiaeth. Rhif 2, cynlluniau trosglwyddo dŵr, pan mae gan wlad gwarged dŵr mewn un ardal a ffrinder dŵr mewn un arall. So, bod chi'n gallu trosglwyddo un i'r llall. Gallwch cael ei trosglwyddo trwy bibellau a canals, camleisu fyna. Rhif 3, echdynnu dŵr daear, bod chi'n tynnu dŵr oddi ar y daear, mewn craciau y prif, tywod a chraig. Ni'n mynd i sôn mwy amdano echdynnu mewn eiliad. Gorsaf di-halwyno, tynnu halen o ddŵr y môr mwyn gwneud yn saff i yfed, yn ddiogel i yfed, ond mae hwn yn broses drud iawn a mae'n golygu bod lot o egni'n cael ei ddefnyddio wrth wneud hyn. Cydwraeth dŵr, megis water meters a dual flush toilets ac yn y blaen, a wedyn defnydd o dŵr llwyd. Ail ddefnydd o dŵr sy'n cael ei ddefnyddio o'r blaen ar gyfer flush o toiledau. So dyma rai sut ni'n gallu falle edrych ar ôl ein dŵr ni. Wel, ni'n mynd i edrych ar un yn benodol nawr, sef Lesotho Highland Water Project, so prosiect dŵr yn Lesotho, a ni'n gwybod bod Lesotho o fewn cyfandir Affrica, a mae hi yn wlad tir gaeedig, so landlocked, a ni'n mynd i edrych ar cynllun top i lawr. So hynny yw beth mae bobl yn neud o'r top i lawr i roi nôl i gymunedau. So cynllun trosglwyddo dŵr yn ryngwladol yw hyn. Felly fi mynd i darllen dros hwn, ond mae hi yn digwydd yn yr ucheldiroedd, a mae hwn yn digwydd ar graddfa fawr yn y wlad. So, prosiect dŵr ucheldiroedd Lesotho yn enghraifft o gynllun trosglwyddo ar raddfa fawr. Mae dŵr yn cael ei gasglu tu ôl i'r argaeau yn ardaloedd mynyddig Lesotho i gyflenwi ardaloedd yn ne Affrica. So, maen nhw'n trosglwyddo i wlad hollol wahanol sy'n dioddef o brinder dŵr. Dyma cynllun trosglwyddo dŵr mwyaf yn Affrica. Mae'n dargyfeirio 4% o ddŵr Mason Afon Senku yn Lesotho i system afon Fal yn halaeth Free State yn ne Affrica drwy system tonelau 200 kilometrau.
Yna mae Afon Fal yn cael y dŵr I dalaeth Gwateng. Mae'r cyfnod cyntaf y prosiect a ddechreuodd yn 1984 wedi ei gwblhau. Cafodd 2 argau I adeiladu, sef Cateis a Moheil. Mae LHWP yn trosglwyddo 2.46 metr ciwb o ddŵr I De Affrica bob eiliad. Mae ail gyfnod o adeiladu newydd dechrau, sef adeiladu argau polyhali. Bydd y datblygiad hwn yn cyflenwi 45.5 metr ciwb, ychwanegol o ddŵr I De Affrica bob eiliad. Bydd yr argau newydd hefyd yn cynhyrchu 1,000 watt o drydan I Lesotho. Bydd yr ail gyfnod o adeiladu yn costio 1 biliwn a dylai'r cyfnod hwn wedi ei gwblhau erbyn 2020 sydd eisoes wedi ei gwblhau nawr. Mae cynllun ar gweill I adeiladu 2 argau yn y dyfodol, a ni'n gallu gweld y rai ar y map yma fel ni wedi nodi. Beth yw manteision ac anfanteision? Fel wrth ddarllen hyn, falle byddwn ni'n gallu gweld rai o'r manteision ac anfanteision. Wel, mae Lesotho fel ni'n ymwybodol, ni'n ymwledydd tlota y byd, nid oes gan y wlad llawer o adnoddau, ond mae gwerth dŵr I De Affrica yn rhoi 75% o incwm i'r wlad. Ond yr hyn mae nifer o bobl yn Lesotho yn cael mynediad i'r adnoddau dŵr yma. Mae argau metlong yn cael, wedi cael ei greu I ddarparu dŵr I dir isel y wlad. Cost y cynllun oedd $31.80 miliwn US. Arian mae Lesotho wedi benthyg ac yn gorfod talu nôl. Mae argau wedi ei orffen ac bydd pebellau dŵr a twneli wedi gorffen yn erbyn 2020 sydd eisiau wedi gorffen. Tan hynny, mae nifer uchel o bobl mewn ardaloedd tir uchel gwledig Lesotho yn treulio nifer o oriau yn mynd I nôl a chario'r dŵr. So maen nhw gorfod golygu bod rhoi nhw teithio'n yn bell iawn I nôl y dŵr yma. So o weld hwnna, gallech chi falle creu tabl a tynnu'r wybodaeth be chi'n meddwl yw'r manteision ac anfanteision yn fan hyn. So os chi'n moyn gwasgu saib a creu tabl manteision ac anfanteision y prosiect, ewch chi amdani. Eto, dyma prosiect nid ar gyraddfa falle mor fawr â hynny, ond dyma cronfa ddŵr Cateis, a mae hwn yn cymorth top I lawr. Mae hwn yn dod o'r llywodraeth a ddim o hyd yn cyrraedd y bobl. Nawr, na I symud gwyneb fi I fan hyn. Rai gwyrdd fan hyn yn ei darllen yn gyntaf. Gall Lesotho werthu ei dŵr I De Affrica am 35 miliwn flwyddyn. Gallent wario'r arian yma ar gyfer wella addysg. Mae argau yn creu trydan hydroelectric, helpu datblygiad economaidd wlad, isadeiledd, gwell isadeiledd o gwmpas falle'r argau gan ei fod angen defnyddio pobl gweithio fan hyn, creu miloedd o swyddi wrth I greu, yn yw'r dŵr yn cyrraedd ffermydd tir uchel Lesotho, bydd merchen gorfod treulio amser hyn yn casglu. Rhaid I De Affrica fenthyg arian I dalu am y dŵr. Mae hyn wedi creu dyled i'r wlad. Mae llawer o ddŵr wedi cael ei golli ar y ffordd I De Affrica, gwastraffu dŵr yn wedi digwydd, bywyd gwell fel pysgod yn mudo a chynefin gwlypdiroedd yn cael ei effeithio a biliau dŵr bobl wedi cynyddu yn enwedig i'r bobl tlawd. So mae yna sgil effaith wedi bod o'r prosiect yma. De, I chi feddwl am gwestiwn, sef, gan gyfeirio at enghraifft rydych wedi astudio, disgrifiwch ac esboniwch sut mae cynllun reoli dŵr yn effeithio dwy wlad. Wel, yn amlwg, ni wedi edrych ar yr un Lesotho a De Affrica. Wel, sut mae'n effeithio ar Lesotho, sut mae'n effeithio ar Affrica? Beth yw'r canlyniad ar gyfer yr un yma? Fi wedi nodi'r meini prawf yn Saesneg yn ffodus fan hyn, ond be bydd angen chi wneud yw, cyfathrebu syniadau chi yn digon clir a manwl. Beth yw eich dadl fan hyn? Beth felly? Fi moyn gweld yr ac felly oherwydd achos. Ffeithiau ac ystadegau. So ar gyfer y cwestiwn yma, chi jyst angen cofio beth yw'r prosiect yma yn Lesotho a beth mae'n neud, beth mae'n darparu, beth yw'r effaith hynny. A beth yw'r effaith ar Lesotho, beth yw'r effaith hefyd ar De Affrica. Defnyddio terminoleg daearyddol, megus cynaladwy, prinder dŵr, gwarged dŵr, a wedyn yn amlwg bod chi yn cywirdybiaeth. So, os chi'n rhoi 10 munud I chi I ateb hwn, adref gan ddefnyddio'r meini prawf a gan defnyddio'r wybodaeth wedi darparu I chi, ewch chi amdani ar o'ch 10 munud I chi. Felly, newn ni symud ymlaen. Os chi wedi mynd I ateb y cwestiwn yma, byddwn ni falle yn edrych ar pa lefel, pa band ydych chi'n credu bod chi wedi cyrraedd yn yr ateb yma. Yw yn
balanced account. So bod e wedi nodi y ddwy ochr y darlw, wel, yw yn bositif, yw yn negyddol, pa wlad sy'n gweld yn bositif, pa wlad sy'n gweld yn negyddol o bosib, yw cyfathrebu'n glir, yr termau daearyddol wedi defnyddio a wedi ymelaethu a defnyddio nhw yn eitha rigl yn eich gwaith, a yw'r cywirydeb ieithyddol yna. Neu efallai bod y rai termau wedi cael ei defnyddio ac ymelaethu arno, mae cyfathrebu yn weddol clir, a mae'n strwythyr fyna, neu falle bod e'n cli cymharol glir, mae'n rei enghreifftiau, mae'n rei ffeithiau. Neu bod e jyst yn falle yn rhoi trosolwg ond dim llawer o ffeithiau, dim llawer o strwythyr ac yn y blaen. So ble chi'n falle yn teimlo, os chi wedi ateb bod gwaith chi arni. OK te, a oes ffyrdd eraill o reoli cyflenwad dŵr yn De Affrica. Mae gan De Affrica 539 argau dŵr mawr. So ni'n mynd i edrych ar argau nawr, sef tua hanner yr holl argaeau yn Affrica gyfan. Hyn, mae dal nifer uchel o bobl De Affrica heb fynediad i yfed dŵr yfed glan. Mae nifer o bobl yma yn byw mewn ardaloedd gwledig y wlad, a maen nhw'n byw yn rhy bell i ffwrdd o'r cynlluniau mawr fel yr LHWP ni wedi sôn, ac yn rhy dlawd i drilau tellau mwyn cyrraedd cyflenwadau y dŵr daear groundwater supplies, yr dynnu nes i sôn amdano o'r creigiau. Roedd yn dibynnu ar cynlluniau rhad a raddfa bach o gasglu dŵr glaw, sy'n hollol wahanol, fel yr un yma sy'n cael ei defnyddio yn De Affrica. Os chi moyn gwasgu saib fan hyn, fi ddim yn darllen pob pwynt yma, ond dyma un ffordd prosiect yr graddfa bach sydd yn digwydd ble maen nhw yn tynnu dŵr o'r ddaear, a maen nhw yn defnyddio dŵr ffô, sef yr llif tros tir. OK te. Strategaethau ar gyfer y byd sy'n datblygu. Wel, hefyd mae ganddyn ni sefydliadau anllywodraethol, megis WaterAid, sydd yn aml yn datblygu strategaethau ar yr raddfa bach a chynaladwy i reoli problemau dŵr mewn gwledydd incwm is sy'n datblygu. Rydym galw rhain yn technoleg ganolradd, a mae rhaid iddynt fod yn addas i'r ardal yn hunan gynhaliol, self-sufficient. So, ffaith i chi fan hyn, 60 miliwn o bobl o blant yn cael ei eni pob blwyddyn mewn gwledydd sy'n datblygu sydd ddim gyda mynediad glân i ddŵr. So strategaethau gwaelod i fyny ni'n galw hwn nawr, ble maen nhw yn mynd dim llywodraeth i lawr, bod nhw'n mynd o bobl y gymuned sydd yn helpu megis sefydliadau anllywodraethol NGOs. So, dyma un fi wedi nodi, sef reolau technoleg canolradd, yn ni'n gweld lluniau hefyd. So, rhaid iddyn fod yn addas i'r hinsawdd yr ardal, bod nhw'n cost isel, bod angen bod o fewn gallu technoleg y gymuned, so bod nhw'n cael ei addysgu ar gyfer beth i'w wneud, deunyddiau lleol, bod yn agos i'r pentref, so bod pawb yn gallu bod yn rhan o hwn, a gallu cael mynediad, gallu cael ei drwsio yn hawdd, bod nhw ddim yn aros am oesoedd os mae yna rhyw broblem, a gwneud yn siŵr bod y bobl leol yn rhan o'r broses. Hefyd, bod nhw'n cynnig hyfforddiant, bod y bobl lleol yn gwybod sut i'w ddefnyddio yn gywir, fel y rai ni'n gallu gweld ffynonellau ni'n gweld fan hyn. OK, so graddfa bach fan hyn, reolaeth dŵr ar ffarm bach yn Ne Affrica, mae TGAU Cwhamben yn ffarmwr o Dde Affrica sy'n dysgu bobl am dechnegau casglu dŵr glaw. Mae strategaeth yn fforddiadwy ac yn addas i deuluoedd hyd yn oed fod y ffarm yn fach ac ei bod yn dlawd. Maen nhw'n defnyddio ffordd rad, addas, hawdd a chynaladwy i gasglu dŵr o do y ffarm. Mae hyn o fydd i bobl heb wneud newid i'r amgylchedd o gwmpas a heb defnyddio adnoddau gwerthfawr, nid fel y cynlluniau adeiladau ar gaeau mawr sy'n cael ei defnyddio gan y llywodraeth. So mae hwn yn digwydd ar raddfa bach, yr pobl lleol sydd yn arwain fel yn Ne Affrica. OK te, rhan olaf yw, wel, beth yw dyfrhau ar gorau echdynnu? Wel, ni'n gallu gweld fan hyn, yn Saesneg, aquifyn byddwn ni'n galw so o dan y storfa dŵr daear sydd o dan ein prif ni. A byddwn ni'n gallu gweld fan hyn, beth sy'n digwydd iddyn nhw yw bod pobl yn, falle, gyda rhyw offer penodol yn
neud yn siŵr bod nhw yn gallu tynnu a echdynnu y dŵr na mas o'r ddaear. Pam ydy cymaint o ddŵr yn cael ei dyfrhau? Wel, un enghraifft yw gogledd orllewin India. Mae sawl reswm mae India yn dibynnu ar ddyfrhau, sef y tynnu, y gorechdynnu. Mae gan India batrwm glafiad tymhorol, mae gan daliaethau yn gogledd orllewin fel Gujarat dymor sych hir, gall storfeydd arwyneb fel llynnoedd ac afonydd fod yn sych am gyfnodau hir o amser. Mae storfeydd arwyneb yn aml yn cael ei llygru gan wastroff dynol, ystyried bod dŵr daear yn lanach, bod gall dŵr daear cael ei lygru hefyd. So hynny yw dŵr o ddan y daear. Mae cyflenwadau dŵr trefol yn wael, mae llawer o bobl yn prynu dŵr gan weithwyr dŵr am brisiau uchel iawn, mae llawer yn gweld drilio ffynnon yn ffynonellau ratach yn y hir dymor. So bod nhw'n cael gyda'r ffynhonnell o dŵr daear trwy dyfrhau a echdynnu yn ffordd falle gwell o ran tymor hir. Mae Llywodraeth India yn annog ffermwyr i dyfu mwy o fwyd, i fwyd o'r boblogaeth gynyddol. Mae'r chwyldro gwyrdd hwn yn defnyddio'r cnydau sy'n tueddu i fod yn angen mwy o ddŵr na chnydau traddodiadol sy'n pam bod nhw eisiau dyfrhau fan hyn. Mae trydan rad wedi annog ffermwyr i drilio ffynhonnau dwfn iawn a gosod pympiau i echdynnu'r dŵr. Mae'r lefelau trwythiad yn cwmpo ac mae'r ffynhonnau ffermydd cyfagos yn sychu o ganlyniad. Felly mae'n rhaid iddyn nhw hefyd drilio'n dyfnach. So mynd yn fwy dyfwn lawr i'r storfa dŵr. Glawiad monsŵn Indian anghreuladwy. Mewn tymhorau gyda glawiad is na'r cyfartaledd fel 2012, nid yw dyfrheinau yn cael ei hail-wefru'n llawn. So beth sydd yn digwydd bod monsŵn yn digwydd, a mae yna cyfnod gyda llwyth o lawiad, beth sydd yn digwydd wedyn yw dydyn nhw ddim yn byth yn mynd lan a cael ei ail-lenwi i beth oedden nhw, sy'n broblem. Felly, cwestiwn arholiad posib, camslefi gyda fi fyna. Gan ddefnyddio un enghraifft rydych wedi astudio, esboniwch ganlyniadau ar reolaeth gor-echdynnu. So byddwch chi'n gallu sôn amdano gogledd orllewin India o gor-echdynnu fan hyn. So dyma'r enghraifft ni. Wel, yn gyntaf chi'n mynd i sôn amdano yr enghraifft. A ni angen esbonio'r canlyniadau ar reolaethau. Wel, canlyniad yw beth sydd yn digwydd, pam maen nhw'n gorfod wneud e. Wel, os yna reswm cymdeithasol, wel, ydy cymdeithasol oherwydd ffermio, a bod nhw angen defnyddio'r dŵr ac yn y blaen i yfed. Amgylcheddol, wel, beth yw'r effaith amgylcheddol? Wel, chi'n gallu sôn amdano, mae yna patrwm gyda cyfnodau sych ac yn y blaen, mae yna falle mwy o pwysau iddyn nhw ei defnyddio dyfrhau a gorechdynnu o ganlyniad, a economaidd hefyd o ran yr llywodraeth yn annog nhw i dyfu mwy o fwyd ac yn y blaen. Byddwch chi wedyn yn sôn amdano reolaeth. Sut ydyn nhw wedi goresgyn y problemau gyda gorechdynnu yma? Wel, dydyn nhw ddim really. Beth sydd yn digwydd yw bod nhw yn awgrymu bod nhw yn fel strategaeth hir dymol i barhau gyda hwn, drilio mwy o ffynhonnau, ond mae yna broblemau sydd yn codi bod y llywodraeth falle ddim yn ymwybodol o ddim eisiau cyfrannu i helpu, yw bod yr dyfrheinau ddim yn cael ei ail-lenwi a bod yna gwarged dŵr wedyn yna'n digwydd. Os chi moyn mynd ati i ateb y cwestiwn yma, mae yna croeso i chi dilyn mewn i'r prawf llwyddiant a be ni eisoes wedi trafod.